маңызды дүние микроавтобустың кілтіне ие болады. Мінекей мәңіз, осымен тойыңызды кетіңізші. Оу, мұрт жараспайды екен сізге. Абдырук, талдықорған сиырымызды таба алмай қалды. Байқаймын, сенің абдырук деген сөзі көбейіп кеткен жоқ қой. Но неменеге аузын жыбырлатып тұрмын ау, а? Терезеңді ашшы. А, иә, терезе ашу керек екен ғой. Сарсымкаң аузын жауып, сар пакетінің аузын аш. Сар кошелек салып, сар пакетінің аузын жауып, сар кошелектің аузын ашып. Мен олар сиырды ұрлап, кемпірімді жүгімді жеп қойып, қалғанын ағайын тұсқа тарап бердік ал. Ә,